Ask God. How many of us ever ask God, "What would you have me do for you today?" Most a unu put over that. Mi thank fi di honesty, 'cause yuh nuh want lightning come in, yuh know. Read it. Your will be done. Yuh see that? Your will be done. So God, what would you have me do? Sometimes it might not just be somebody around you, but you may have a church and God seh, "Help out the church fi do this. Be a part of the ministry." Dem weak inna this area, be in the area. God, and a pure wicked people deh inna it. No, God never tell, ask yuh if yuh wicked. Him seh, "Listen, mi want this to be done. You be the righteous man amongst the wicked." But all a wi come and wi judge. A pure wicked people deh a church. A pure this one deh a church. Well, you be the one righteous now. Don't add to the wicked. I tell folks that I had that option. People tell me, "Oh, church people wicked." Listen, mi know. But when I walk in there, I not adding to the wicked. I'm saying, if dem wicked, make me be the righteous. So I'm not going to church for people, I'm going there for God. So you can't drive me out of church, you can't bad mind me out. Some a yuh make people bad mind yuh out of church, criticize yuh out of church, chat yuh out of church. After, a nuh dem have the key fi heaven. Glory to God in heaven. How can you say, I've heard somebody say, "Oh, after dem chat mi, mi a lef the church gi dem." What? Lef the church gi dem? And yuh gone back a road, gone sin? Hellfire go burn yuh hotter. Hallelujah. Mi never hear nobody seh, "Why yuh nuh lef hell gi mi?" Nobody nuh want that. Hallelujah. But never utter out of your mouth, never make a believer or somebody who is in a church drive you out. Yuh nuh come deh fi dem. Yuh come deh fi God and fi hear a word from God. And listen, you can't allow folks who might not even interested to go the way that God wants you to go, and dem a drive you out. That's the time when you should have sing louder, shout louder. Glory to God. Have a jiggle and a feel God. Hallelujah. And let dem know you can't drive me out of this. This is God's house. This is my Father's house. How yuh fi drive me out of this? Yuh quicker fi come out more than I feel God.